Bonjour à tous, je vais vous lire mon 66e texte consacré à la Lune. Ah, méchante Lune, j'ai été bien berné par tes airs de grande dame et tes ailes de rêve. Tu m'as volé mes nuits d'amour et mes pensées de feu, oiseau de malheur face sombre que tu es. Je te croyais mon ami, mon amante, ma flamme. Tu n'étais qu'une pâle copie du ciel que j'avais tant espéré. Tu ne faisais que passer, froide, indifférente, dédaigneuse, pendant que je brûlais en ton nom. J'attendais de toi un regard, un rayon, un sourire. Tu ne me destinais que le néant de ta présence glacée, le vide de ta tête dénuée de pensées, le mépris de ton cœur creux. Et moi, fébrile, patient, plein de confiance, je continuais à te suivre, à te chercher, à tenter de mieux te connaître. Avec un télescope, je scrutais même ton intimité, tes gouffres, tes failles, tes sommets et tes secrets les plus précieux. En retour, je n'ai reçu que le silence de tes pierres et leurs ombres fuyantes. Rien que des promesses de mort et d'ennui. Je voulais te conquérir toujours. Tu es demeuré insensible. Pour toi, j'ai sacrifié tant de mes heures d'homme. Mais tu n'étais qu'une illusion, une lueur sans âme, un pur artifice dans le firmament. Je te dessinais mes feux les plus sacrés, les plus vivants. Tu ne me renvoyais que le simple reflet du soleil.